Maurag Hills, bagong pasyaran ngunyan sa syudad nin Ligaw. 360 view kan bulkang mayon asin iba pang bulod sa Bicol. Tanaw sa nasambitan ng lugar. Pasyaran tayan sa istoryang ini. Kasabay kan magayon na panahon, sinamantala kan mga pamilya asin magkagabarkadang ini ang trail running sa mga burol sa sitio Cabarok, Barangay Aliang, Ligaw City. Apwera kaya sa mapreskong duros, mahihiling man sa lugar ang 360 views kan Bulkan Mayon asin manlain-lain na bulod sa rehiyon. Inaapod ang lugar como Maurag Uphills Trail Site kung saan pigdadayo ini kan mga mahilig sa uphill adventure, arog kan mountain biking, hiking asin trail running. Ang mag-agom na sinda J02 Ramil Kadag, asin kagawad Flor Liagan Kadag, nakaugalian ang subuot na mag-banding with nature urog na kung igwang bakanting oras. Dito sir, makikita mo dito ang Mount Asog, nandun po, and the Mount Masaraga, nandun po parte, and nandun po yung Mount Mayon. As in, 360 po. Part ito sir ng aming exercise kasi ang stress-free. Lalong-lalo na po sir dito sa place na po ito. Si Teacher Romelman, mas gusto subuot ang trail running kaysa sa ordinaryong jogging. Huli tamas na apresyar niya ang kapalibutan sa siring na paagi. Dahil na rin sa mga pinsan ko, napapasama na ako, ayun, nakahiligan ko na rin. Labi man ang kaugmahan ni Camille, nagikan pang Metro Manila, kan mahiling ang gayon kan lugar. Opo, sobra. Kasi gawa ng mga nakikita ko, exercise. Bako pang gayong popular sa publiko ang lugar, hulit na nagpupuon pa sa naining i-develop. Alagad sigun sa barangay, dakol pang pwedeng pasyaran digdi arugan kuweba as in spring resort. Mayo man digding bayad, alagad kaipuhan sa nasubuot na magpaaram, nga ni magiyahan ang pagpasiring sa mga lugar. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.